Isa mul sündis siit lähedal Rõngust, aga noore mehena muidugi oli sõjaaeg ja tema oli Saksa lennuväes. Ühel päeval tuli tema juurde tema Saksa ohvitser ja ütles, kutsus kokku kõik need Eesti poisid seal Tallinna lähedal ja ütles neile, et liitlased on suutnud Prantsusmaale sisse tungida ja sakslane kaob sõda nüüd ära, aga teie jaoks on tänasest päevast sõda ära lõppenud. Minge sinna lattu, võtke mis iganes tahate kaasa ja vaikselt kauge ära. Ta põgenes Saksamaale, kaasa kampas oli ühe SS poiss, kelle oli teatud oskused ja tema kaudu sai kõik Eesti poisid oma dokumendid, muidugi võltsdokumendid ja isa hakkas seal Saksamaal poksijaks, ta oli väga kõva sportlane, aga siis ta sai liiga edukaks seal Saksamaal ja avastati, et see nime all, mida ta tegi oma sporti, ei olnud tema päris nimi ja siis avastati ja ta jäi vahele. Siis ta istus seal DP campus, Displaced Person campus seal Flensburgis. Aga siis lollpea Roosevelt andis nõusolek Stalinile Jaltas, et kõik need, kes nüüd on Saksas kuskil vahele jäänud, et nemad siis peavad tagasi minema. Eestlased muidugi ei tahtnudki tagasi Eestisse, mis oli juba Vene poolt okupeeritud maad. Et nemad tegid suur lärma. Siis üks seda laagri ülem tuli ja küsis, milles asi on? Ja eestlane ütleb, et meie ei taha tagasi Eestis, see on nüüd Venemaa okupeeritud, aga te olete eestlased, nii et te peate tagasi minema. Aga üks poiss, tubli tark eestlane, kes hästi räägis inglise keelt, küsis seda laagri üleme käest, kui aga lehm sünnitakse hobuse kuuris, kas ta on lehm või hobune? Ja samal ajal käisid Kanada poolt need, kes otsisid poisid, kes läheksid Põhja-Ontarios metsa, et seda metsa tegema. Ja mets on seal nii nagu Siberis, tohutu suur ja lõputu. Ja siis ta küsib seal laagris, kellel siin kogemus metsa tegemisega? No 44. aastal, eestlased. No sama hästi võid küsida, no kes siin tõmbab hinget? No kõik oskavad Eesti poisid. Nii et isa läks ja töötas. Neil oli hea seal Põhja-Ontarios metsas, tegid kõvasti tööd, aga neil oli kokkulepe Kanada valitsusega, et nad töötavad vaid 2 aastat ja siis oli garanteeritud Kanada kodakondsust neile. Nii et see oli tema jaoks hea diil. Ta oleks tahtnud Ameerikasse minna, aga selleks aastaks oli juba kvoot täis ja ta ei saanud, nii et leppis Kanada metsaga. Ta oli oma Kanada elu ja pereeluga nii kõvasti seotud ja ta oli väga kõva töömees. Ja ma arvan, et see lihtsalt, ta lihtsalt selle peale ei tulnudki, et oma Eesti traditsioonidest ja perest ja keelest meile midagi õpetada.
sõnagi eesti keelest ma ei õppinud. Perest rääkis küll ja seda pidevalt rääkis meile, et kui õde või õele või vennale midagi seal lao juures väga ei istunud, me ei oleks tahtnud mingi puuvilja, mis iganes juurvilja süüa, siis isa kohe, aga sinu perekond Eestis hea meelega seda sööks, et mis su viga, söö ära. Nii et kui isa ära suri 95. aastal maikuus, meie läksime USA-st, Ohiost Kanadasse ja meie maes oli üks ajakiri Vabe eestlane Torontost. Kõik oli muidugi eesti keeles, aga Janice seda nägi ja oli ajakirjas vaid üks väike jupikene reklaam inglise keeles. Ja Janice tõmbas selle ümber ringi, punase ringi. Ja pärast mina vaatan, et nii selge sõnum juhtmis oli mulle Jumala poolt, et see oleks võinud olla mitte, et Teach English in Estonia, vaid Linden, Teach English in Estonia. Ja naksti mina teadsin, et meie nüüd oleme teel ja nii see läkski. Ja mul on alati meeles, kuidas ema minu isa kirsti ümber ääres ütles isale hüvasti jätke, ütles, et goodbye, darling. I loved you with all that I am. Ja kõik. Ja ta andis edasi väga palju. Õpetas meile tööd armastada, perekond ülal pidada, Jumalat teenida.